Le vawisun Lalpan hun ṭha le lawmum a mi hang pek a. Hi hi vawisun a Pathien thu hang suklang ei nuom a. Hun sawt taka inthokin hi hieng anga Lalpan thaw ding hin keima hin phutna a um tlat a. Amiruokchu remchang nawna hai tam tak a um leiin ei hang thaw thei naw chu a ni a. Thei le thei lovin, hling le hling lovin, vawisun hin ei hang thaw ve a ni a. Lo thlirtu le lo ngaithlatuhai khawma lunginsiet takin tuta sermon chau hi ni lovin, hma tienga Lalpan a mi la inpuongtir pei dinghai khawm lo ngaiven hlak inla, lo en ve hlak inla ti hi ei hang inditsak em em a lo ni ve a nih. Pathien thu thienghlim ei hang suklang dinghai hi ei hriet sa vawng chu a ni a. Hriet ngai naw ei um ta naw a. Chuleiin chun ei hriet sa vawng a lo ni lai zing khawm hin hril dan an ang naw a, hriet dan an ang naw a. Upahaiin unau thu hriet an ang naw an ti ang deu khan, iengti ang am a ni a ti hi a ngaia a ngai satlie el ni lovin, mani tieng panga hlawkna ieng hi am a ni a ti a, mani tieng pang lo indap ve thei ding hin ei hang lo ngaithla ding ni sien la. Chuong ang lungril ngaituona ei nei theina ding khawmin Lalpa Thlarau Thienghlimin lo ngaithlatuhai po po malsawmna thar tam takin mi vurpui raw se. A hmasan Pathien thu thienghlim hang suklang tum ei ta. Ei suklang ding chu Luka bung 19-na chang 1-a inthok hin ei tiem ṭan ding ning a tih. Hang tiem zui nghal ei tih. Chun Isu Jeriko khuoa a lut a, a fe thleng ding a ni a. Chun ngai ta, mi pakhat a hming Zakai a um a. Chu pa chu siekhawnhai hotu lien a ni a, ama khawm a hausa hle a. Chun Isu chu mi ieng ang am a nih hmu a tum a. Mipui leiin ama hlak an hnuoi si a, a hmu thei naw a. Chuongchun a tlan khal a, a en dingin theichang lera a lawn a. Chun lampui chu a hung hraw ding a ni si a. Chun Isu chu chu hmun chu a tlung chun a dak a, a kuoma, Zakai, hung ṭum vat rawh. Vawisun i ina ka tlung ding a nih, a ti a. Chun inhmaw takin a ṭum a, hlim takin ama chu an tlungtir ta a. Chun chu chu an hmu phing le an rengin, mi suol kuoma tlung dingin a lut ta saw, an ta, an chier a. Chun Zakai chu a ngir a, Lalpa kuoma chun, Ngai ta, Lalpa, ka sum zat ve pasiehai kuoma peng ka ta. Chun tu chunga khawm thil iengkhawm ka lo hlep ru ka ni chun a let liin rul nawk ka tih, a ti a. Chun Isun a kuoma, Vawisun hin i ina sandamna a tlung ta, ama khawm Abraham naupa a ni si a, ti chen hi ei hang suklang ni raw se. A thu kha ei hang tiem lang ta hai kha ei hriet a, ei Bible chang tiem ṭawk ṭawk a ni a, chang inlar ve tak a ni a. Chuleiin chun ieng am a ni a hrilna san le iengti ang zawng am a ni a Lalpan hi hi Bible chang hi a ziekna san hi iengti ang tekhi thu le ieng ang am min chuktir tumna leia a ziek am ti hi ei lo ngaithlak ding le ei lo ngaiven ding ni sien la. A thu ei hang suklang ta thar, Lalpan thar takin mal mi sawm pek raw se. Chuong chun ei hang hril nuom tak pakhat ve chu Isu Krista hi Jerusalem, Jeriko khuoa fe thleng ding a ni leiin mipuiin an zui ve a nih. Ei zuk tiem tak ang khan mipuiin tam takin an zui ve a. Chu chuong lai chun Zakai khawm a ṭhang ve a nih. Ama chu mi dung inhnuoi a ni a, siekhawn hotu, tu laia ding chun tax officer ei ti hai ang khawm hi ning an tih. Ama chu dung inhnuoi a ni lei khan a zui ve a nih. Maw, mipui za tam tak, sang tam takin an zui khawm ning a tih Isu kha. A san chu ieng leia an zui thei am ei ti ve na chun thil mak tam tak a thaw ve a. A thuhrilhai khawm kha an ṭha ve a nih. A thil mak thawhai dam lei khan mak an ti ve tho a. Chuonghai chun Isu kha chu an zui ve a nih. Chuong lai chun Zakai khawm a ṭhang ve a. Amiruokchu khang anga Zakai hi a vangneina hi pakhat ka ti ve chu. a vangneina le a thil tum hi an thuk ve a nih. Chu chu lai sung tak chu eini hai khawm ei lo inlak lut ding le ei lo ngaithlak fuk dingin, Lalpan ei na hai thlarau nain mi hang hawng pek sien la ei hang nuom a. Mipui hai fe ruol khan Zakai khawm khan Isu chu a zui ve lai zing khan kha kha ringawt kha dit tawk ta lovin, ieng ang mi am a ni a ti hmu chieng kha a nuom tlat el a nih. Ieng ang mi am a ni ti kha hmu chieng a tum ta tlat lei khan mipui hai kha a lo thlan khel a, theichang kunga a lo kai a nih. Theichang kunga lo kai khan kha kha lampui kha Isun a hung hraw ding a ni ti a hriet chieng lei khan a lo inhlui a. Kha kha tak khan a lo thlan khel khan Isun kha kha lampui kha hung hraw pha chun a hmu chieng ngei ngei ding a ni ti kha chu a chieng a nih. Chuong ang chun Isu khan a hung hraw ta ngei a. Chuong ang chun Zakai chu hang hmu khan vawisun ni hin hung ṭum ro Zakai, an rang thei ang khan inhmaw deuin a hung ṭum a Zakai khawm chu. Chuong ang chun vawisun ni ina ka tlung ding a nih a hang ti ta a. A hang tlung khan, a ina a hang tlung hnung chun, thu le hla chu a tam khang hai kha chu hang hril nek nek ta naw ngei ta, ei ditna lai a point point kha ei ṭul le ei fie theina ding lai kha, ei zuk suklang tum tak ni sien la. Zakai ina khan Isu a hang tlung khan iengtin am a ti a, vawisun ni hin sandamna a tlung ta a ti a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Zakai kha, Isu Krista kha Zakai ina khan tlung naw sien la chu sandamna a tlung ti kha a puong naw ding a nih. Annawleh sandam a tlung ta a ti theina kha khawlaia inthawka suok am ei ti nawk ve a ni chun, a falin Isu Krista kha hmu chieng a tumna lei a lo ni ve a nih. Ei Bible ziek hi ei fe khel thei naw a, phak lo deuin ei hril thei bawk naw a, a khel ei hril thei bawk naw leiin, Isu zuitu mipui hai lai hin sandam in ni ta ti hi a puong hi a ziek ei hmu naw a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin Isu Krista hnung zuitu vawng ei lo ni ve a nih. Kohran sunga rawngbawltu, missionary tam tak, speaker-a insiem tam tak, speaker-a isawr tam tak an um. Upa tam tak khawm um an tih. Rawngbawltu chi hrang hrang um an tih. Sunday school ṭhuoitu dam, nupui pawl ni sien la, ṭhalai pawl ni sien la, kawng dang dang khawm Isu hnung ei zui leia rawngbawl vawng ei lo ni ve a nih. Tukhawm mi zui a nuom chun, a rinum pawisa lo, nitin a cross putin mi zui raw se ti leiin Isu hnung ei zuina lei chun ei thaw ve reng a nih. Isu zuitu mipui tam tak hai khawm khan Isu chu an zui ve reng a lo ni ve a nih. Amiruokchu an hmu fie naw a nih. Mi ei zui ti reng reng chu an hma hma hin ei fe ngai naw. Zui ti reng reng chu an hnung tieng hin ei zui hai kha hmasa tieng an fe lem a nih. Maw. Ei zui pa kha hma tieng a fe lem a, a zuitu hai hnung tienga ei zui chun a hnung taka hai lem khan chu a khaw tak sawm Isu khawm hre chieng naw ni hai, an lo hmu chieng tawp a lo ni khawm, a tuk hnung khur tieng pang a sam chu hmu ngan tih. A hmel hi ieng ang hmel am a ni ti khawm hre chieng duk dak loa zuitu tam tak an um. Ieng leia an zui? Khawvel sandamtu ni ti an hril lei khan an awi ve tho, an ring, an zui. Thil mak tam tak a thawna lei khawm khan mak an ti ve, ropui an ti ve leiin an zui a nih. Chuleiin chun eini kohran pawl hrang hrang lo umin, ringtu tam tak kilting kiltang a lo um hlak inla khawm, a bikin ka ṭawng inangpui, Hmar ṭawnga ka ṭawng holimpui thei hai hin ei ngaituo chipchier dingin ei hang ditsak bik pakhat ve chu hi hi lai sermon thu hi a lo ni ve a nih. Isu chu ei zui vawng a, amiruokchu hmu chieng loa Isu zuitu ei tam a nih. Chuleiin chun ringtu tam tak inti khawm, mipui sang tam takin an zui laia, zui dul dulna rama zuia lungawi, zuia lungawi tam tak an um ve a nih. Chu chu ei insukin lungawina le a kohran pawl tam tak le hriltu tam tak khawma, chu chuong anga mipui fe dul dul anga Isu Krista ei hang zui khan vanram ei inhril kai a nih. Amiruokchu hi hi mipui fe dul dul hai lai hin sandamna a tlung ta ti Isu hin a ziekna hi ei hmu naw a nih. Annawleh sandamna hi mi po po ta ding a nih ti a ziek a ni naw am ei inti el thei. A ni reng a nih. Mi po po ta ding a ni reng a nih. Kha kha Isu hnungzui dawl dawl hai lai khan Naga pa khawm lo ṭhang thei, Khasi pa khawm, Bengali pa khawm lo ṭhang thei. Amiruokchu Zakai ang la a fala hmu chieng tumtuhai po po chu mi tu ang khawm lo ni raw se, an ta dingin sandamna a um ti lem a lo ni ve a nih. Hi ziek khan ei tiem naw chun iengtin am a hril a? Sandamna ama ringtuhai ta ding a ni deu tak tiin a ziek ve nawk a nih. Chuleiin chun khang khang tieng pang kha chu hma tieng panga dingin la hang sie inla. Ei zuk hril nuom tak le ei hang gawl tak el chu, hi hi Zakai khawm hin mipuihai fe ruol a, zui dawl dawl a, fe le Isu hnung zui inti em em ang ngirhmun kha a dit tawk naw a. Ama mit lawng ngei, ama mit ngeia hmu chieng a tum takna pa kha nih. Ringtuhaiin ei poimaw. Vawisun ni hin kohran hnatlang ti rawh, a ringtu fe dan kalphung tlangpui hin ei fe dawl dawl, Krista hnungzuitu ei inti dawl dawl ei fe. Chu chu Isu hnungzuitu hieng laia, Jeriko khuoa Isu a fe ding laia mipui zuituhai le ang khat ei lo ni ve a nih. Kha kha anga mipui fehai po po kha thlan khela Zakai anga a fala Isu Krista hmu chieng tumtuhai kuoma hin an ina a tlung a, an ina a tlung charin sandamna a tlung ta ti a puong pek chau a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun ni hin a falin Krista hmu chieng tak tak i la tum naw a. Mi thaw ruola, ruol le paihai thawna ruola, kohran program siemna ruol ruola Krista hmel hmu chieng ei tum sung kha chu inthei chuong naw a nih. Lalpan chu chu a dit naw a nih ti ngai tih. Ei fie theina dingin nangma khat mimal ngeia, nangma awm thu suok ngeia Lalpa i dit thlangna kha Lalpain a mi nghak a nih. Chuleiin chun hi hi Zakai khawm hi a dunga hnuoi lei khan ieng leia a lo thlan khel am ei ti chun a dunga hnuoi si a. Hang hmu hi a hang sukinsanga hang hmu dingin a neka dunginsang tam tak mipuihai khan an hli si lei khan a hmu fie thei naw a ni chu. Ana chu hmu a chak ngawi ngawi a nih. Eini khawm Krista ei hmu theina ding hi tuin am a mi dal ve a? Eini neka insang lem, hotu ni tumna lungril dam, ṭhuoitu ni tumna lungrilhai dam le, annawleh ropuina le khawvel hausakna le tisa inhawi zawngna le ei tisa dit danhai hi eini neka insanghai a mi hlitu an ni a. Chuonghai lei chun Krista hmel hi ei hmu thei naw a nih. Amiruokchu Krista hmel hi hmu fie nuomna tak tak, nangma dit thlangna ngei, i ruolpa fielna lei che khawm a ni nawh. Upa pa fielna lei che khawm a ni nawh. Pastor pa thuhrilna thawka a fielna lei che khawm ni lovin, nangma thu ngeia, nangma awm thu suok ngeia Lalpa i dit thlangna a hmu chieng tak tak i nuom a ni chun, ropui taka i neka insanga mi lo, Krista min hmu fie tir lotuhai po po thlan khelin Krista hungna ding lampui khan ei lo hmu ve a ṭul a. Chu chu ei hmu vena ding chu, hieng lai hin tekhi thu mani ti ding, thawnthu ang deuin a zuk ziek ve chu a ni a. Amiruokchu ei tum tak le a gawl tak el chu a fala mani awm thu suok ngeia Krista hmu fie tumna hi a lo ni ve a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin nangma khat awm thu suok ngei hin Krista i hmu fie hi i tum ve ta am? Ei la tum ve naw a ni chun hmu ve tum ei tiu. Ei Bible ziek angin Zakai khan mipuihai thlan khela Isu Krista lo va en ding khan, hmu chieng ding khan mi a fiel an ziek naw a nih. Thaw rawh bai, lo va fe ngei tih, thaw rawh unaupa, lo va thlan khel ei tih a ti naw a nih. Ama khatin a thlan khel a, mipuihai a thlan khel a, Isu hungna ding lampui theichang kuonga a lo inhlui ve, a lo ni ve a nih. Chu chu ni a poimaw le a ṭul tak chu. Mani ngeia Krista hmel hmu chieng ding hin ruol le pai le an thei naw a. A huho thil an thei bawk naw a. A kohran program hin a ni thei phawt chuong bawk naw a nih. Chu chu le chun makhat nun, makhat ditna ram, makhat ngaia ditthlangna ram, ma Lalpa Krista hmu chieng hi Lalpa thiltum a lo ni ve a. A chuonga chun nang makhat ngaia i ditthlang theina ding khawpa beiseina i nei theina dingin program hrang hrang nei thei dingin kohran lai hin rawng ei bawl lem a. Chu chuong ang ditthlangna ei nei theina ding chun vawisun ni chen hin fak thei, dawn thei le inthawk thei le hring thei khawmin Lalpan a mi la siem bawk a lo ni ve. Chu chu le chun Zakai hi sikhawn hotu a ni a. A vangneina le a thawfukna pakhat ve chu mipuiin Isu Krista an zui a. A zu tam takin an zuina ringawt a kha dit tawk lova, ieng lungril ieng ngaituona am a nei a, a va dit fir bik de, a zuk dit duhtui bik de. Mipuiin an zui ruola a zui kha lungawi hle hle awm taka, amiruokchu ni chuong lovin, a fala hang hmu fie bik, hang hre chieng bik, a zuk tumna lungril tak pa kha Isu khan chu chu a mi inchuktir tum a lo ni ve a nih. Unau tak, vawisun ni khawm hin kohran rama hin Lalpa Isu Krista hnung ei zuina hin kum iengzam ei zui ve ta a. Ṭhenkhat chu lu inṭawk rak raka putar pitar chen chena Krista hnung lo zui ve ta hai khawm ni ngai ti. Kum tam tak Christmas lo hmang ta hai khawm ni ngai ti. Eini Zo hnathlak hai lem hi chu kum 100 ei lawm an ta Christian ei nina. Chuong lai chun iem a ti le mani khat hin Krista hi hmu fie nuomna ka nei a nih, hmu fie hi a ṭul a nih tina lungril hi ei la nei thei naw zing a. Maw. Chuong ang makhata lungril ngaituona hi mani khata ditthlangna, mani khat ngaia final decision ei siem theina ding hin kum ieng chen lawm am Lalpan a mi ṭhuoi ve. Ei dam naw changa le mi sukdam. Fak ding ei nei naw le fak ding mi buotsai pek. In le lo ei nei naw le lampui mi siem pek pei. Chu chau chu ni ta nawh. Kohran rama khawm program dang, program dang ei hang siem a. A ṭhalai pawl ni sien la, a nupui pawl, a local pawl, ieng pawl hin. Hienghai po po khawm hi ei hrat pei a, ei fe inthuk peiin, chuongchun ei ditthlang ding tak le a ṭul le a poimaw tak chu hieng ringawt hi a ni thei naw a nih. Hieng ringawt hin Krista hmel hi a fie thei naw a nih. Khaw he keima khat ngeiin Lalpa hmel hang hmu fie tak tak tumin hang hlan khel ka ti tina lungril hi maniin ei nei theina ding hin chuong chen chen chu Lalpan zangai takin a mi enkawlin a mi ṭhuoi lem a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet thar ei ṭul a nih. Chu chuong ang lungril nei lovin pitar putar thlanmuol mi lo zalsan ta tam tak an lo um ve a lo ni ve. Pathien thu hi ei hril rawn ta a. A hre thei naw ram sam khawm ei um ta bawk naw a. Hi hi Bible pumpui khawm hi ei nuomna lai lai hi hang phet ding ni inla, hi hi lai thu hi chu ka la hriet ngai naw ti ding hi ei um ta bek ka ring naw. Tlawma kum 15 kai thei chin ta hai hi chu. Chuong khawp chun Pathien thu hi ei ngaithlakin ei inhril a nih. Amiruokchu ei inhrilna ang hin, ei inhril po hin, ei lulul deu deu, ieng leia ei ṭangkai naw deu deu. Tu tieng tieng ei khawvel lem hi chu, lampui sira zurui invak hai khawmin khawvel hi um sawt ta naw nih ti a chieng a nih. A ram boruok hung um dan, pansak panthlang um dan le, foreign le ei inzawm dan hai le, inkap inbuoi hrilsiet a harsatna tam tak a hung tlung dan hai inthawk khawm hin. Amiruokchu, chuong lai chun ieng am a ni a, ka um dan ṭha naw hi phet a ṭul am a ni. Maw, ka um dan indik lo hai kha sawn ṭul a um am a ni ti khawm hi inngaiven chuong lo. Ei thaw dan pangngai bawk ei thaw nawk a. Hma laia ei bu ṭhing fak bawk kha ei inlum ṭhat nawk a, ei fak nawk a. Chuong ang deu chu ni chu. Chuleiin chun ringtu ei ni a, Krista hnungzuitu ei nina hin ei zui fuk am? Zuina ding taka hin ei zui fuk tak tak am? Ieng leiin zui ro a ti ve am? Chatuon ram lut dingin mi zui ro a ti ve a nih. Hming ṭhat hlawna dingin mi zui ro a ti ve naw a nih. Hausakna ding ruok mi zui ro a ti ve naw a nih. Ei zui pa chun a nuom a le mi suk hausang a ta, a nuom a le mi suk rethei a ta, ama thu thu ni raw se. Chuleiin chun vawisuna ei zuk hril tum tak hi, mipuiin an zui ruol a, zui dul dulna rama ei lo la lungawi rawp a, lungawi nawk dinga ei infui rawp el hi sim a ṭul. Chu chu sim zai ei rel naw a na chun, Isu Krista khawmin a hril hmasa tak chu Mathai zieka ei hmu a nih. Sim ro, vanram chu a hnai ta a ti. Sim ding hi a tam a nih. Mani dit dan pel thei loa Pathien thu ei lakna hai dam, annawleh ka hriet ta po hi a famkim le a tawp a suk ta am le ti ang deua mi thu hril khawm va ngaiven chuong lo, annawleh a dang hriet ding ka la ṭul am a nih, ka ngirhmun hi an dik chat naw am a ni aw ti insui nuomna khawm nei ta lova, ei ngirhmun hi an dik tak, a ṭha tak, ei hriet hi a bak hriet sa ding um ta lo anga ei inconfirm-na le ei innamnghetna khawm hi i lungril i sawn. Setan mi biek lungawina a nih hi. Setan hin maw Pathien thu ei hril khawm a nuom, ei ṭawngṭai khawm a nuom, a mi phal vawng. Amiruokchu iem a mi phal naw, cross thuruk ei hmu suok ding a phal naw a nih. Thuruk ti hrim hrim chu tukhawmin an puong zar ngai naw a nih. Information-a an puong ngai naw a nih thuruk hi. I nuhmei bula thuruk hril dingin, i nuhmei va pan i ta, i pasal va pan i ta, i ruolpa va pan i ta, i ruolnu va pan i ta, ana ko bula, ana bula thuruk chu i hril ding a nih. A in a kawl le vela lo ṭhunghai khawma an hriet thei naw ding, annawleh a falin ko i ta, lo hung ro bai, hril ding che ka nei. Annawleh a remchang naw ni le ana kawr bula va hril ding. Chu chu ni chu thuruk, chatuon thuruk. Bible khawm a ziek ve kha. Chu chu le chun a fala hmu nuomtuhai, ma khat ngeia ditthlangna neia Krista hmu fe tumtuhai kuoma hin Lalpan chatuon thuruk chu an hriettir a. Chu chu le ruol chun an lungril ina hin a tlung nghal a. Chu chu an in lungrila a tlung nghal le ruol chun vawisun ni hin sandamna a tlung ta ti a puong pek nghal a nih. Vawisun ni hin sandam ka ni ta tiin ei inngai muong khawm ning a tih. Amiruokchu hi thu hmang hin sandam ei ni tak tak am, ei ni tak tak naw am ti hi ei ngaituo chieng a ṭul a nih. Ei hun hi an hmawr ta si a. Hi thu hi keima awm thu suoka thaw khawm ka ni naw. Ei zawm nuom le ei zawm nuom naw thu thu chu ei thu thu ni raw se. Lalpan puong suok dingin, thudik puong suok dingin a mi ti tlat leiin ka pei le ka pei naw thu ni loin Lalpa thu zawmin ka thaw ve a nih. Ei hril ve a nih. Chu chu le chun, vawisun ni hin ka piengthar ei ti a, Krista hnung ka zui ei ti hi, ieng tak am a min gawltir tum, khawlai tak am min hmu fetir a tumna ei ti chun, ma khat ngeiin ngaituona neiin, ma khat ngeiin ditthlangna lem neiin, ma khat ngeiin Krista hi hmu fe tumna nei sien la tiin. Chuong a ni naw chun, Eden suola inthoka suol pumhlum tawpa seilien, thil ṭha reng reng ngaituona lungril nei lo mihriem ei ni leiin, Krista hnung hang zui ringawt khawm khu chu ngaituona um thei lo khawpa suol le lulul le suolna i bawm ei ni lei hin. Amiruokchu hi piengthar ei tina tak pa hi, a mi hang pekna le a mi hang hmu fetirna hi, mani khat ngeia ditthlangna ei nei theina ding maw, mani khat ngeia hmu fe chakna ei nei theina ding hin chuong chen ram chu a mi ṭhuoi a nih. Amiruokchu hi thu ei hrieta inthok khawmin, a lo ni ve ang ning a ti e. La zuk bi chieng ka ti ti a, Bible am a nih, annawleh ei lungril hai am a nih, ei lo hang incheck up nawk nuom naw a, an hril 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 raw se ti ang aw zawnga ei fe a, mipui fe ruol ruola la fe zingtu ei ni chun, a tawp taka chun ei sukna ding chu Lalpa thu thu ni raw se. Pathien thu i hril inkhir i ti el thei. A khirna chi te khawm um naw nih. Bible thu ang tak hin ei hril. Tu ang khawvel huna hin a neihai chu pek bel ning an ta, a nei nawhai chu an nei sun khawm lak pek hun a ni tak lai zinga hin, hrietthiem naw pal an tih, min ruolpui nuom naw an tih, min hmu pei naw an tih tia Pathien thu hi maw, a nina ding dik tak hril loa, va hel, va hel, va hel a hril hun khawm nei ta naw, hun ei nei ta naw a ni chu. Chu chu lei chun tirko Paula khomin Timothe kuoma khan, ringna kawisawi nei mihai chu voi hni kawk la, an ngai nuom naw chun tuosan rawh ti. Vel tam hril hi Lalpa khawm a dit bek bek naw a ni chu ti. Chu chu lei chun eini khawm kum iengzam hun ei lo hmang ta. Krista hnung zuiin kum iengzam ei lo fe ta. Sandam taluo inngai le vanram malik anga inngaiin kum iengzam ei lo fe ta. Hi hi sermon ei ngaithlaka inthawk hin ngaituo chieng ei tiu. Ngaituo thar ei tiu. Ei ni tak tak char am? Annawleh Krista hi keima insung lungril hin, ka lungril insunga hin a thlung ta am? Kan thlungtir ta am? A thlung ta chun, Zakai khawma ina an thlungtir le ruol khan, vawisun ni hin sandamna a thlung ta a ti ang khan, ka insung lungril, ka lungril insung hin Krista hi a thlung ve ta am? Ka lo inthlung ve ta am? Ti hi ei ngaituo chieng a ṭul. Chu lei chun eimani khan ngeia, tu mi tipui ngai lovin, tu mi fielna khawm ngai lovin, tu khawm va fiel bawk lovin, Krista hi dit tlanga, mani ngeiin ka hmu chieng ngei ngei tum ding a nih tina lungril neiin hma i lak ve am? Ei lak ve ta am? Chu chu ang lungril ei nei theina ding hin chuong chen ram chu min piengthar tirin a min fe tir a. Mal a mi sawmin a mi ṭhuoia ei hringna a pawt sei lem a nih ti hi ei hriet chieng a ṭul a nih. A tawpna ding takin thil pakhat la hang hril sa ngei ei tih. Naupang naute ei hang nei a, kum 3 kum 4 hai an hung ni hin, Christmas hai hung tlung sien la, birthday hai an hung tlungin nu le pain bazar-a, nu le pain ka naupa ka naunuin hieng ang khu hak sien la, inhmeng a tih ei ta, ei dit ang ang kha ei hung inchawk pek a, ei hang inhaktir an lawm vawng. Ka dit, chu chu kha kha ka dit tin dit thlangna la nei thei naw. Ei inhak pek, ei inchawk pek ang ang kha inhaktir a, an lawm vawng a nih. Amiruokchu tleirawl an hung ni ta a, kum 12, kum 13, kum 17, kum 18 an hung ni chen chun i dit dit kha inhaktir thei ta naw ta nih. Dit thlangna an nei thei ta. Maw? I dit ang zawng kha hung chawi la khawm ka dit nawh. A ṭhing ka tir dah. Ka va thleng ding. Midang pe dei ro. Annawleh nangin va inchaw rawh tia pawisa a man ding pek a, an va inchawk el kha. Ieng leiin am kha kha i ti chun, anni khatin tleirawlna lungril an neiin, dit thlang theina an nei ta. Amiruokchu sandamna lampuiin vawisun ni chen hin dit thlang thei lo, pitar putar ni bawk si, naupang anga inchawk pek pek ang haka lungawi el thei hi ei lo va tam de. Ti hi vawisun ni hin ei ngaituo chieng a ṭul a nih. Vawisun ni hin Lalpa hnung ei zuina hin naupang si am i la ni zing a, tleirawl ma khata lungril ngaituona le dit thlang theina nei ta ti hi ei thu hin ei hang khek suokpui tak naw raw se. Hieng neka inthuk lem, hieng neka fie lem hin Lalpa Thlaraua inthawk chau naw chun hrilfie thei chuong naw mei nih. Mihriem le mihriem inhrilna hi chi iengma lo a lo ni ve a nih. Chuleiin chun mi hrilfie pek theitu ding, ei hriet theina, ei na hai, ei lungril hai, thlarau na, thlarau rung le Lalpan a min neitir theina dingin thu tawite ei hang suklang chu Lalpan thar takin mal mi sawmin mi sukhring pekin mi ṭhangpuitu ding le hrietthiemna theina thlarauin mi ṭhangpui bawk raw se. Chen khan ei hun ei suktawp ni sien la, hun nawk vel nawk hai khawm ei la hang puong lang pei ding a nih a, chuonghai chu ei lo ngaiven pei dingin Pathien hmingin kan ditsakin ka ngen ngawi ngawi cheu ni raw se, ka lawm e.